Salut tout le monde, soyez les bienvenus sur ma chaîne et l'aimerait, voici une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, اختاريت نهضر لكم على un sujet اللي كنشوفوه بكثرة dans notre vie quotidienne qui s'appelle le conflit des générations. شنو هو le conflit des générations? Première des choses هو dans notre communauté كنلقاو des générations كاين حتى ل quatrième génération كنلقاو les jeunes, les petits, les enfants. Alors, au Canada, les vieux, donc, ce sont dans la phase de vieillesse, d'accord? Alors, فاش كيكون هاد les vieux déjà عاشوا واحد une telle phase وكيبان لهم داكشي اللي كيديروا les jeunes et logique وهذا وكيبغيو يفرضوا عليهم داكشي اللي دوزوه قبل و les jeunes se dit d'accord mais d'une sorte de trouver une solution ياك ولكن toujours il y a un refus entre. Alors ici, selon certains, les jeunes d'aujourd'hui manquent de respect, d'accord, aux adultes. Et je connais les jeunes, je connais les adultes, je vais nous dire que les jeunes ne respectent pas les adultes, ou qui بقاو مثلا يقولوا لهم شي يهضروا ما كيعجبوهمش la politesse presque nulle ما كايناش كتشوف les jeunes حتى الطريقه باش كيهضروا مع les grands c'est pas poli du tout. Donc هنايا ils pensent avoir toujours raison surtout يعني اي حاجه قالوها واي حاجه داروها راها صحيحه واخا تكون ما صحيحاش. Donc s'agit vraiment d'un manque de respect comme on tendance à le croire où les adultes sont incapables de comprendre les jeunes et leur époque. Donc هنا كتكون واحد une telle différence ما بين l'époque اللي عاشوا فيها اللي كيعيشوا فيها les jeunes و l'époque اللي عاشوا فيها les adultes. Donc ils s'entendent mal. Alors le conflit entre les générations يعني كل جينيراسيون بوحدها دونك هاد لو كونفلي اللي بيناتهم راه توجور كاين راه توجور اكزيستي دونك راه كاين ماشي يلا غيوقع. Donc la première génération a toujours vu en la seconde d'une génération révoltée, alors de mal adapté et respectueux. Alors هنايا كتشوف la génération des adultes كيفاش كيشوفوا les jeunes les صغارين كيشوفوهم mal adaptés, ils sont pas adaptés, d'accord? Ou qui يشوفوا معاوتاني irrespectueux علاش il ne tient pas de respect aux grands. يعني كاين واحد الحوايج دي بروتوكول اللي خصهم يداروا مثلا يجي لو جون يسلم على لو غران ويسول فيه وهذا ويعرف اخباره ولا غير يجلس معاه يحييه مثلا بواحد الطريقه اللي هي بولي ما بقاتش كيشير لي تشاو من بعيد وكيزيد ما كاينش يسلم باليد ولا مثلا الدراري يبوسوا اليد ديال باباهم ولا ديال جدودهم هذاك لو غران ريسبي اللي كان شحال هذا ما بقاش. ملي كتجي كتقولها لواحد صغير تقول له فوالا راسك دير هكا كيبان له هذاك الشيء سي كيك شوز كي فاد ما يمكنش يديرو امبوسيبل تيبان له عبوديه. الوغ الحاجه اللي خصو يفهموا هاد لا غراند جينيراسيون ان لو موند d'aujourd'hui est très différent de celui d'autrefois, c'est-à-dire ان لو موند ديال اليوم ماشي هو ديال الوقت ديالهم راه tout à fait changé. Alors les adultes ont beaucoup de mal à assurer à une éducation à laquelle ils participent en grande partie comme cela était le cas autrefois. يعني مثلا واحد كي يكون مثلا في واحد grande partie وكيعجبو الحال وناشط وهذا ويعني تيستمع لاي حاجه. مي هاد لا جينيراسيون الجديده كيبان لهم ان لا تكنولوجي والحاجه اللي عجبهم هي ديك لا تكنولوجي تو سكي كونسيرن تكتونيك اي انسي سويت. دونك هادوك لي زادو كيبان لهم داكشي غير خريف تخربيق ماشي شي حاجه اللي كتقوي الشخصيه وكتبين على بنادم بلا واعي وهذا نو شي حاجه اللي فات. Sans oublier ان لو موند d'aujourd'hui les jeunes ماشي محتاجين انهم يمشيو تاني عند هذاك الشخص اللي بغاو يهضروا معاه يجلسوا معاه ويتناقشوا معاه. نو تليفون سي ابل ميساج وبيان لي ريزو سوسيو راه قاني الغرض بلا ما نتلاقى بيه ولا يتلاقى بيا. ما بقاتش هذيك النكهه ديال التجمع والجلسه وهذا كما كان شحال هادي قديم واحد يجلس في كافي ما كاين لا تليفون لا والو والناس كيهضروا كيتناقشوا و انسي سويت. دونك هادشي ما بقاش واحد كيمشي للكافي كتلقى شاد التليفون ديالو جالس مع صحابو شاد التليفون ديالو شاد سون بيسي شاد شحال حاجه يعني ما كاينش هذوك لي ليان اونتر لي بيرسون ما بقاش. دونك هنايا سكون ابل توجور un conflit de génération. Autrement dit, alors il y a واحد
la catégorie les jeunes réagissent violemment pour des causes liées à la consommation de stupéfiants et agissent négativement sur leur caractère. الناس اللي يفوت dommage كلمة بلاصتكش معاك ما كيعطيكش الوقت كيجاوبك بطريقة dure violente donc non. Alors ceci nécessite un appui psychologique, c'est-à-dire pour les aider à sortir de cette expérience dans laquelle ils se sont engagés de bon gré ou malgré eux, d'accord. Alors là فاش يلقى هاد لو جون ديال هاد الناس اللي عندهم مشكل comment ils peuvent réagir, donc هنا خصهم واحد consultation psychologique يعني c'est anormal. Autrement dit, alors les adultes doivent faire un pas vers les jeunes et changer leur façon et les considérer un instant avec eux, un véritable dialogue. Donc خص يكون واحد la communication ما بين l'adulte وهذاك لو جون، داكوغ. ميمكنش انت تجي تفرض عليه شي حوايج عشتيهم في حياتك ولا عشتيهم في العصر ديالك وتجي تطبقهم على واحد العصر كاين فيه التكنولوجي، كاين فيه بزاف الحوايج، بزاف ديال لي بينيفيس زايدين. سي امبوسيبل. دونك il faut toujours chercher des méthodes souples, d'accord, c'est la souplesse. Donc ici il faut toujours se communiquer avec le jeune. يعني انت ما تكبرش عليه بزاف، واخا راك ادولت ولكن ما تكبرش عليه بزاف باش يحس بداك الفرق بينك وبينه. Non, il faut toujours s'approcher du jeune et le comprendre, d'accord. Il faut créer un dialogue entre l'adulte et le jeune. Alors les adultes semblent ignorer la sagesse. Donc par exemple واحد الحديث شريف ديال علي بن أبي طالب فاش قال لهم ne contraignez pas vos enfants à vos habitudes car ils sont nés pour une époque qui n'est pas la vôtre. ما عمرك مثلا تشد ولدك مثلا تفرض عليه شي حوايج اللي دوزتيهم انت في لونفونس ديالك، تقول لونفونس ديالي غتكون بحال لونفونس ديال مون فيس. نو، لونفونس ديالك دازت في واحد ليبوك اللي تو افي ديفيرونت على هاد ليبوك اللي كنعيشوها دابا. دونك سي امبوسيبل امبليكي هادوك لي جيست ولا لي شوز اللي عشتيهم انت. واحد لو مومون لونفون عايش في واحد ليبوك بيان ديفلوبي ولا تكنولوجي و ainsi de suite. Donc c'est impossible. Alors voilà ce qui concerne notre sujet ديال اليوم هو le conflit de génération اللي كيبان لي واحد السوجي اللي vraiment très vaste. انا عطيت فيها des points وواحد السوجي اللي كنعيشوه très souvent الا ما خرجتش نكذب راه كنعيشوه يوميا، كل دقيقه كنعيشوا هاد المشاكل هادي. Donc j'espère que vous avez bien compris aujourd'hui وفهمتوا شنو هو le conflit de génération وفهمتي comment il faut s'adapter avec ce genre de conflit et ainsi de suite. اللي هي نورمال ماشي شي حاجه اللي صعيبه لان اي واحد يقدر يتأقلم مع les générations et ainsi de suite. Donc alors là je viens d'arriver à la fin de la vidéo. J'espère que vous avez passé un bon moment avec moi sur ma chaîne. On se verra prochainement. Au revoir.